Sọkẹn. Sọkẹn. Vbọ sunu? Huh? What's the meaning of all this now? Vbọ sunu? Here, look at it now. I've heard you. If I'm ready, I'll let you know. Sọkẹn, I thought you said you love me. U ka ma mwẹ wu wẹ nene. Wu onu gu mwẹ arọ. Then why this attitude? Yes. See, I wẹ mwẹ wẹ. I wẹ mwẹ wẹ sa yọ. But give me some time. I'm not ready for this. Why? What's here? This is my issue. When I'm ready, I will let you know. Ya go ahead. Now we go hear me. I'm not ready. I'm not ready. Hey. Hey. Ne wa tie uwẹ si, u ma họn nene. Mẹ tie uwẹ rrie parlour. What happened? I ma vbe tie mwẹ. Eh? U ma vbe mẹ tie uwẹ. Imẹ ke wa go sin. Ah, no problem. Wa dunmwu ne ọ sunu ẹn. A tobọ ne u sunu ẹn na, ẹ khama mwẹ egbe guọ wẹ. We will finish it together. Ma vbe wẹ ne ọ vbe owa na. Lahọ Ẹgui. Iran ghi overreact. Oh, I'm sorry. Mona. It's okay. I understand. Uhunmwu ne ọ ya wẹ mu ọ na do aro kpakpakpakpa lele mwẹ. See, you should know I love you. I chose you. Ẹ te ma miẹn emwa rre, ọ ma miẹn okpia rre. I decide to stay with you. Ya ọmọ o. Sokpan rhie ẹghẹ mẹ, ma wu wẹ. Anytime. Okay. Irẹn nẹ. Baby. Mwah. Wẹ se. Thank you very much. Wẹ se. Thank you. Yeah, I get it like. Really? Now? No, no. You mean now? Maybe now. Please stop, stop. Oh, babe, I have two pieces of paper here. So, you want to pick up power. Really? Whatever you pick, I will do. And so, no really pick you all. We're going to do it. Oh my God. So, really? Anything not require, the person must follow the rules. Bring it on. Anybody not breaking the rules is 20K. Are you in? Bring it on, bring it on, bring it on, bring it on. Okay. Woo! Okay, okay. Oh my God! Uh-oh. Okay. Wait. Ah, 10,000. Ah! Fuck! 10 plus 10, 20K. Oh yeah. Wait, your phone, where we dey transfer now again. What transfer? I don't know. BJ, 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 BJ. Why would they transfer? I know you don't like it. I'll do it. Huh? Yeah, well. Sit down, sit down, sit down, sit down. If you can't do it, bring 20K o. I can do it. Ọkpọ khin sẹ wara na, abi? I'm mixing you already. Really? I can't wait to come pay your bride price. I want to meet back. Huh? I want to meet back. So let me come and do the needful. 'Cause this is your, I understand. Normal easy. Amazing. Okay, yeah, okay. Wẹ ghi mẹ na wẹ, a wẹ ne imẹ do mu wẹ you, ne I do mu igho you wẹ na, a khue setting mu igho you. Atubọ ọsẹ mwẹ ne ọ diọn ni. Vbe ọ rhie okpia sẹ owa, erha mwẹ na wẹ ne ọ khian, ne ọ rhie 3 months ne irẹn ya ghe. Ọ ma easy. I ma understand 3 months, but 3 months ya ghe. Wẹ ne ọ si ọna wẹ vberriọ ni, a wẹ ne ọ wan vbe ya ghe. Ọ na wẹ 3 months ni, rẹn gha rhie nene okpia, ọ na sẹtin zin egbe. Rẹn ghe okpia nọ. Ọ ma na sẹtin zin egbe, wẹ ne ọ khian. Ọ ma easy. Okay, same process. A khian vbe lele vbe wẹ now. Yes o. Iwẹ te wa isi wa se kele ra mwẹ je, baba, wa do mu igho yọ wo kere, fi emwa wẹ rre vbe akhuẹ o. Erriọ na o fọ wiẹ. Erha imẹ vbe ta sẹ vberriọ wẹ, ọ wẹ ivbi irẹn ni khuo ne ọ rhirhi mu egbe irẹn khian rrie otọ rre. Ọ wẹ traditional marriage ne ọ rrọọ, ọ wẹ irẹn khian fund ya. Ọ wẹ the man sẹtin ya wẹ the white, but ọ traditional ni na wa si a niyẹn, he will take care of it. Why? Because wẹ owa ẹre, ikpikpia ẹzẹ biẹlẹ. Vbene irẹn ye na nian, irẹn ọkpa vbe biẹ emwi khuo. Avbe etiẹn ni kẹ ye ikpikpia iran vbe biẹlẹ. So, ẹ ye ọmọ okhuo ya ku. So, a tradition, ewe ọghẹ wa vbe nọ. So, you just have to take things slowly. So, it's not easy, eh? So that means I have a very nice father-in-law. But don't worry, my case is different. Bibi la gu ya hia. Ene ya gu epa guan ẹ. Ma ya wẹ ne ọ wan ẹ ta. Ma understand. Ah, well, we worry. Ese! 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 Isọkẹn ne ọ gho mwẹ, obọ mwẹ ne u si nẹ fo. I wẹ ne I le emwa na khama ruẹ wẹẹ, Ẹghẹ ne u ya tie ebe na na, I kakabọ khian guan nẹ. Osa ne oghodo akpa khian i zadẹghe gha lọ ẹre fi. I rẹn ighẹ ẹmwẹ na, ọ gha ha gha wẹ orhiọn, ọ gha mu wẹ orhiọn werriẹ. Sokpan, I ho ne u rhie isi orhiọn koko ne u ra nọ biẹdẹ, ne u mudia zẹ vbe aro ẹmwẹ ọmwa ne imẹ mẹ, ẹkun ne I vbe mu. A deghẹ I na dọlọ miẹn ẹghẹ ne I gha ye vbe zẹ okhuo ọvbehe wa khian ne I gha ru ẹmwẹ ọnrẹn vbene I vbe ru ẹmwẹ ruẹ na, wẹ ẹ i khian zẹ, wẹ ẹ i khian vbe rhie zẹ vbe amwẹ. I gha ro ne u kie ẹkpẹtin na ne ọ sikẹ ọmwa ukpo mwẹ, emwi ru wẹ ẹre rhie khẹ ruẹ. Emwi ni ẹre ọ ghi vbe re izọe ọhẹ ne ọ ghi kpọlọ sẹ ne ọ nuẹn vbe ẹdagbọn ruẹ kevbe ẹdagbọn mwẹ la ọghogho. I ho ne u ye ekhọe hia fẹẹrẹ ne u ya ghọghọ muẹn, emwi na gele sẹ ruẹ obọ. Mẹ nọ, ẹse mẹ re, orhiọn ruẹ, ọ khian vbe miẹn mẹ, orhiọn mwẹ. Ẹse, ẹse, ẹse wa ye, ẹse wa ye, ẹse! Baby, baby! Ya mẹ wẹ, ya mẹ wẹ, ikue nẹ la wo wo, ẹse la, ẹkpatẹ ni la wo wo. Baby, la wo wo, la wo na, la wo wo, la wo, please. Please, I love you, please. Ẹse! Sọkẹn. Oh my God. Ẹse, so you planned this? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ẹse. Yes, yes, yes. Ọ mudia wẹ ya wẹ. Iye, it was so real. E drama ne uwẹ act vbe ẹdẹrriọ, ọ na gele a real drama. Oh my God, I swear. Ah, you off me. It was too much. See, mẹ wọ họn mẹ wẹ. A ghi do biẹ ẹghẹ ọse mẹ, ọ na kọlọ na wẹ ọtẹn wa. Ah, no, no, you off me, abeg. Iye. Ah, iwe vbe a ghi do biẹ ọse mẹ gha kọlọ mẹ. I na wẹ ne ọ dee. Ne irẹn i sẹ owa ni, irẹn zẹ tie mẹ, ọ tie, tie, tie mẹ, mẹ kene phone mẹ gha ye, ẹ ne phone mẹ kere a ye. The drama was too much for me. Iye, uwẹ gbe mẹ, I wu na yọ rre. Well, I'm very excited. Very emotional, really. So, how far about your friend? Why you sorted things out? Eh, ma wẹ guan ni, ma wẹ guan ni. Okay. So, what is that now? Ọ wẹ iran rre vbe akhuẹ. So, ya je ya mẹ. Akhuẹ? You mean like tomorrow? No, no, ya je wa vbe akhuẹ. No, now. We just got engaged, a ye wa vbe akhuẹ, but come on, we ma gbe sẹ week. Okay, pa. And number two, ọse mwẹ wẹ irẹn vbe dee, khama wẹ wa set a proposal. Okay. So he was happy. Okay. Wẹ iran vbe do miẹn ima. Wẹ iran de iran vbe do emwi guẹ. Amicable. So what you do is, tie ọse wẹ, wẹ ne ọ die dian. Sisi ọse ne uwa vbe dee. Maybe they can link up. Guys are home, free guy, free babe, so anything can happen. Well, yeah, how you do be right now, eh? Ọ wa pass a heartbreak. Imẹ do sẹtin rre. Ọ zẹdẹ, mẹ vbe ne ya gu ẹre guan, eh. Really? So, ọ ye Osanobua wẹ ne ọ sunu vberriọ because even my friend, the girl wẹ da khama na wẹ she's done. Oh. So, Osanobua khian wa vbe opportunity na vbe gbe ya. Yeah. Ku iran kugbe with another partner. But ka wa vbe tie ẹre na. Vbene uwẹ ru ẹre na. Ọkọ ma ku bẹ wa di wẹ, anyway, ya si uwẹ ni wẹ a rrie owa wẹ do si mọ kpa. She better comes, there are free room. Okay, okay. Ya tie. Good. Ya tie nọ dee. That will be better. So, but first, What is it? They say a way to a man's heart is his stomach. Kitchen. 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 Ide, let me make you something. The way to a man's heart is his stomach. Ide o. Eo, ghẹ ọse mwẹ o. How you do, babe? Eo, come. Lawa, lawa, lawa. Oh yeah. Come. Vbe sẹ na wẹ na vbe ye vberriọ na, I vbe gu wẹ guan nẹ, ah. Take it easy. Gia lahua, gia lahua. Kọ. Ọni sẹ, I ya ma. I ya ma. Babe, emwi ya vbe ye? Emwi ne agbọn na, ọmwa vbene ọ ye. Exactly. When it comes to relationship, ọ mu yo mu rre, stable. Ugbẹn eso vbene a ya suẹn, vbene a ya plan ẹn wẹ erriọ wa ye asota. Ẹ de yọ vberriọ. At the end, ẹ ghi de yọ vberriọ. So anything you pass through, wa take care wẹ erriọ Osanobua wẹ ne ọ ye ohẹ gbe, because ọ break wẹ down, u ke revive. Ọ lọghọ. Wọn kọ. Wait, babe. Mẹ gu mwẹ guan, vbe gele wa sẹ mwẹ, gu mwẹ guan. Ya wẹ ne I ta, ẹdẹ de kẹdẹ mwẹ. We have all the time. Start from somewhere. Ya rhie ẹghẹ ne uwa ya suẹn ọta na vbe na, wa ru emwi ọvbehe. Ẹ mianmian wẹ ọse mwẹ a rre ban. So all you need to do, go and prepare something. Wa te a ta ẹvbo kọ ni later, wa ne uwa ya ta ẹre wa la. It's okay. Mario, babe, yalawa. Yalawa na bua. Yalawa. No. Relationship matter. Ikpia! Afara. Ituẹ o, emwi ya ye. Ko yọ, ọbokhian. Ya ye Johnny na ma wọ wẹ gbe sha. Babe! Larre o, ghẹ ọse mwẹ rre nẹ. E dey o, where you dey go? I'm coming. Bros. Bros, oh yeah. Anything. Bros, what's going on here? Huh? Wow. What is it? Really? Na small thing o, but manage it. Oh, bros, wẹ se. Wẹ se, thank you very much. Ebina, wẹ se, my guy. What's your name? My friend. I understand. Ẹdẹ yi. Wẹ ọ ya? A i baby wẹ, wẹ ne baby mẹ nẹ. A i baby wẹ. E ya si mwẹ nọ. Ah. E ya si mwẹ nọ, wẹ guan fight. No break wẹ heart. Ah, emwi ne ọ khian wẹ, ẹmwẹ na, ẹre ne ima hẹn wa viọ obọ gue, ima pretend wẹ emwi rhọkpa ma sunu, wa understand. Emwi ne ọ kẹ ne uwa guan kan nọ. So, ma mẹ na vbe rẹn wẹ, da sẹtin guan yọ, da sẹtin settle the issue. Wa lahọ, vbọ sunu, are you there? And is able we ladies first. Lahọ gu ima guan. I traveled just for 3 weeks. Ẹhẹn, Osas. Okhin wa vbe ta na. Ẹdẹ iru iran do mu mwẹ later. Ẹwẹ iran do mu mwẹ ne a rrie osia dọghe. Lover girl. Lover girl. Dọghọ ni nọ. Ekia miẹn obọ. Ekia ki lele uwẹ. Vbọ sunu? Nothing. Ọkpa sunu. Okay. The truth is, my appointment is now. So, I'm not available. Ẹmwata. Ẹre mwẹ ghe ne uwẹ ya change. Ah. Eh? My darling friend, mẹ vbe zẹdẹ tama uwẹ ghẹ, Virgin Mary khin vbe Bible a. La wo wo, let me chop my life. Rhunmwuda, ẹghẹ ne I ya rrie agbọn na, I da la wẹ ọgbẹn ne I. It's over. Ọ wa ma nu, ikobọ nu. Iya ẹre. Na sẹ vbe ebo. Ẹdẹgẹ ne uwẹ họn ya do ya mu wẹ. Ọ khian dee, ọ call mwẹ. Ah, okay. Ehe, I ma wẹ emwi ọkpa ni miẹn vbe on Facebook, this designer Gucci bag. Baby, ẹ te wẹ mudia khẹ mẹ vbe owa. Vbe a do vbe ẹ, call ni do receive ẹ gha nọ. Afa nọ, mo bẹ. Mo gbe nọ. How do I look? We go. Osas, I kpa o. Ẹdẹ kpe nẹ. Shit. I overslept. Wait. Hey, baby. Emwi ne uwa tama mwẹ nẹ? Babe, I was just trying to pull your legs. It's nothing serious. Really? Nothing serious? Ẹ wẹ hẹ na take gbe mẹ mood just like that. Te wa ni ghẹ do miss you. Now you know I miss you, right? All right. No problem. Ah. Why? Babe, anything, anything. I know, maybe the same, yeah. Okay. All right. No problem. All right. All right, yeah. Baby girl, darling. You really? So quick? Better way to we have spent the weekend over there. What is going on? What happened? I travel. I mean, urgent call. Really? I travel? Sorry. Anyway, so what will I cook for my best friend? Egbokuo, I dey where I will dey. Really? Mm-hmm. Don't worry, fridge. That's my best. Mwah! Babe, I love you too much. I love you too much. You know what is it, man? Let me go and get my food. Fried rice. I ke travel vbe ẹdẹrriọ, ẹkpo ne uwẹ I like the very woman, I ye dẹ. Ẹkpo ni. My sister, a babe ma gbẹn mwẹ o, I vbe rhọbọ. No bad advice, I love that advice. No get money jare. Unu igho ni mẹ kpokpo. Hey, 18,000. 18,000. Oh, wow. A big girl like you. Why you talk like this? You know say, mẹ a mẹ go mẹ get money. You understand? So just say the way I say like that bag. Good. Anyway, anytime I ya go, ya ya de, ya go do wa ya de. No, ya ya de like me. I don't know my sister. So, bag matter. I just sent you 20,000. That dey make me, you dey lie. Okay. No. 20K. What are friends for? Iya. Working? Wa si ke mu dide just now, working? Osas. Ẹkpo imẹ guan, working? Vbene emwi rhọkpa rre, wẹ viẹ wa, ibẹghe wẹ, wa khama mwẹ wẹ emwi rhọkpa. I rua wa. How far? How you dey there? How far? I say the way go. Where go? Ah, ah. gbe ikpẹdẹ, ma lẹ, ya gbe, wa ghe te wa gu mwẹ guan, wo ni họn, wo ni rhie ọnọ ni guan yi, la, yo Osanobua. Kpaegbe, no matter what, emwi ọkpa nọ ni khin, kpaegbe, ah ah. Lahọ, idibo na, I wa deserve ẹre. Lahọ, please, please. Lahọ, tama wẹ. Kpaegbe ne u tama mwẹ, lahọ, kpaegbe. Get up. Ah. Emwi nọ ni khin na ne uwa tama mwẹ nẹ, ebe wa vbe ladian. Ee. Uwẹ, ọvbo, u forgive mwẹ. I ye khọ ya forgive mwẹ, rhunmwuda ma sẹ vbe deserve forgiveness wẹ. Ọsùn, yọ ya mu mwẹ gu mwẹ guan. Ndike, wẹ bẹrẹ mu mwẹ travel. Guan na, wa mu ewe ghi wẹ guan, gu mwẹ guan. Boyfriend wẹ. What's in the bag? Ọsẹtuma, abi tu mu ẹre. Seriously? Edeyi? So Edeyi cheating ya me just. Where? Osas. Jesus.